Абас мҽхакы ҭбаалатәи аусурақәа Гәдоуҭа ақалақьи иааидкыланы араиони рҟны аҵыхәтәантәи аамҭазы ианцоз, абиԥара аиҳабыра рхаҭарнакцәагьы иргәаламшәозар ҟалап. Абри ауп ҳаиҿцәажәараҿы раԥхьа иргылан дыззааҭгылаз Гәдоуҭа араион ахада Руслан Ладариа. Ииасуа ашықәс ҳраион азы ицәгьам ҳәа иаҳԥхьаӡоит. Избан акәзар, сынтәа акыр шықәса ҵуан ақалақьгьы араионгьы зызԥшыз аус мҩаԥгатәқәа ҳрылагеит. Инвестпрограмма инақәыршәаны ақалақь аҿы ижәбоит, аиҭакрақәа рацәаӡаны ицоит. Иахьа иубаратәы иҟоуп иара аплан инақәыршәаны ицо аусқәа ҳаԥхьаҟа иааиуа ашықәс азыҳәан ҳрылгоит. Убри ажәлар иара ақалақь аҿы иқәынхо хара имгакәа, ӡылагьы, канализациалагьы ишеиқәыршәахо убаратәы иҟоуп. Убри аамышьҭахь иара ақалақь аҿы нас иахьа ажәларгьы ирбоит, нас хәыҷык анеиааира уадаҩгәышьоуп, аха ачҳарагьы аарԥштәуп, избан акәзар, убри ҳаналгалак амҩақәа рызегьы акатран ықәшьны иҟалоит. Асоциалтә еиҵарааӡаратәи аусхкқәа рҟынгьы араион аҟны иҟаҵоу маҷӡам. Абри дазааҭгылеит араион ахада. Сынтәа иаартын ахәыҷбаҳчақәа ҩба иҿыцны иргылаз, сынтәа идәықәҵан, нас ақыҭақәа, Абгархықәа аспортзал ҟаҵан, Бамбора ашкол аҿы аспортзал ҟаҵан, аԥшьбатәи ашкол ахыб ԥсахын, егьи ахԥатәи ашкол аиҭарҿыцра иалагеит. Иара убас иацҵоуп аиҭашьақәыргылара Гәдоуҭатәи амузеи зегь ҳзызԥшу, абыржәы ижәбоит аусурақәа цоит, убригьы сгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟа убарҭ аусурақәа хыркәшахоит ҳәа. Гәдоуҭа араион қыҭанхамҩатә раионуп, аӡәгьы изимаӡаӡам, ҳқыҭақәа роуп еиқәзырхо ҳҵас, ҳбызшәа, ҳқьабз, иааидкыланы ҳаԥсуара. Иҟаҵоузеи анхаҩы изы Гәдоуҭа араион аҟны ииасуа ашықәс азы? Есышықәса реиԥш сынтәагьы ақыҭақәа рҿы имаҷымкәа аусқәа мҩаԥган. Уҳәозар, иҟоуп ақыҭақәа ӡыда иеиқәыршәамыз, сынтәа аӡы зауқәаз, амҩақәа, ишыжәдыруа еиԥш, Лыхны ашкол аиҭашьақәыргылара иаҿуп, Џьырхәа акатран 6 километрак иқәҵоуп, уи ҳаԥхьаҟагьы иацҵахоит. Иара убас қыҭа цыԥхьаӡа џьара нас ақыҭа иахәаша ахы ыҟаӡам, насгьы аӡы ахьыҟамыз ақыҭақәа, иара асовет мчра аахижьҭеи ахьыҟамыз ԥшь-қыҭак рҿы сынтәа ҳалагеит аӡымҩангагақәа рыҵаҵара, уи Абгархықә, Ҟәланырхәа, Мгәыӡырхәа, Жәандәырԥшь. Уигьы апрограмма инақәыршәаны Дәырԥшьыла иаауа аӡы, убарҭгьы ӡыла еиқәыршәахоит, ҳаԥхьаҟа сгәы иаанагоит, уи аусгьы ҳалгап ҳәа. Ианакәызаалак Гәдоуҭа араион атрадициа беиақәа аман акультуреи аспорти русқәа рҟны. Урҭ еихаҳан ииасуа ашықәс азгьы. Акультура атәы ҳҳәозар, сынтәа ара ижәдыруеит, Руслан Гәбар дызхагылоу ансамбль, ахәыҷтәы ансамбль, акәашаратә ансамбль «Адац» Санкт-Петербург ақалақь имҩаԥысуаз, уа 20 инареиҳаны атәылақәа рҿынтә иалахәыз актәи аҭыԥ ааныркылеит, убри ихьӡара дуӡӡоуп ҳәа иаҳԥхьаӡоит ҳара, уи Гәдоуҭа араион амацара азы акәӡам, Аԥсны азыҳәангьы. Иара убас Валера Таниа дызхагылоу ансамбль сынтәа иҿыцны иҟоуп, акәашаратә театр ахьӡҵаны актәи ақәгылара абыржәы декабр 20 рзыҳәан Аҟәа иқәгылеит. Уигьы ихьӡароуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Иара убас аспорт атәы уҳәозар, Гәдоуҭа иалҵыз, Гәдоуҭа ашкол иааӡаз, аспорт школа иааӡаз Инар Кетиа Урыстәыла дачемпионхеит, Европа дачемпионхеит, адунеи дачемпионхеит. Ари Аԥсны акәым, Гәдоуҭа араион акәым, атәыла дуқәа ус еиԥш аихьӡарақәа змоу маҷуп. Вот есышықәса реиԥш иааиуа ашықәс ҿыц иҵегь абзиара ҳзаанагоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аха абзиара ҟалара азыҳәангьы ҳарҭ хәыҷык аус ҳуроуп. Ҳақәгәыӷуеит сынтәатәи ашықәс аҵкьыс еиӷьхоит ҳәа, иара убас абарҭ ҳазҿу ҳусқәа ашықәс ахала аҵыхәала ҳахьӡаны, ҳалганы ҳажәлар ирбар ҳҭахуп. Гәык-ԥсыкала иааиуа ашықәс ҿыц шәадаҳныҳәалоит ҳаргьы, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.